Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengajian kita kali ini akan diisi oleh Syekh muda kita, Syekh Abdullah Hilmi dari Mesir. InsyaAllah akan diterjemahkan oleh Ananda Haji Abdul Sabur Majdi Tahir. Falyatafaddal mashkura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diharapkan beliau minta sebelum kita mulai, para jamaah bapak-bapak sila agak rapat berjuluan sekedip sila. Beliau minta kita supaya berdekatan agak rapat sila, maju. Oke, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ليس له أنداد وحده ليس له شركاء وحده ليس له نظراء. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau memulai muhadarahnya pada malam ini dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hanya baginya segala macam pujian, yang maha pengasih lagi maha penyayang, yang menguasai hari pembalasan, yang Allah tiada Tuhan selainnya, Tuhan yang tiada taranya, Tuhan yang tiada tandingnya, Tuhan yang tidak ada sekutu baginya. Bagi kata lain, Allah Tuhan yang Maha Esa. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqal khalqa faminhumul ashqiya wa minhumus su'ada. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan makhluk, menciptakan manusia. Di antara mereka ada yang beruntung, ada yang merugi, ada yang senang, ada yang susah. Allah subhanahu wa ta'ala sami'un basirun يرى النملة السوداء في الليلة الظلماء. Allah subhanahu wa ta'ala maha menyimak, maha mendengar, maha melihat. Allah subhanahu wa ta'ala melihat semut kecil yang berada di tengah kegelapan malam, yang tiada cahaya, tiada sinar yang menerangi. Allah subhanahu wa ta'ala yasma'u dabiban namlati ala as-sakhrati as-samma. Begitu juga Allah subhanahu wa ta'ala mendengar jalannya semut, semut yang berjalan di tengah gurun pasir atau di pantai Labuan sana. Allah subhanahu wa ta'ala dengar jalannya semut tersebut. Fasubhanallahil aliyyil azim. Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala yang maha tinggi dan maha agung. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa ustadana wa mustafana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dan kita bersaksi bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah junjungan kita, pilihan Allah subhanahu wa ta'ala, guru kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala qailun fi hadratin Nabi mutamaddihan ala baitin Nabi. Berkata seorang penyair yang memuji kemuliaan keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ala Taha lana fi hayyikum qamarun. Wahai keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam,
ada di antara kita makhluk yang paling mulia, ada di antara kita penerang bulan, bagikan bulan, manusia luar biasa. Lahul hasa natiqun wal badru munqasim, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginya ada kerikil yang berbicara kepada beliau. Taha al-bashir lahu asma'u arba'atun, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut juga Taha, yang memberikan berita gembira kepada umat Islam, kepada umatnya. Muhammadun, Memiliki asma, memiliki 4 nama. Pertama Muhammad, Ahmadun, kedua Ahmad, Hadi, ketiga Hadi, wa Mu'tasimu. yang keempat Mu'tasim. Untiqat li Rasulillahi arba'atun, Yang pernah berbicara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada 4. ad-dabbu, Pertama Dabbu, wa niki biawak. wadhabiyu, Yang kedua rusa, waz-zu'banu, soban. Apa soban? Soban ular. was-sanamu. Yang keempat adalah patung-patung. Amanat bi Rasulillahi arba'atun, Beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada 4. insun Manusia, wa jinnun, jin, thumma al-'urbu kemudian orang Arab wal 'ajamu. dan orang selain Arab. Laulahu. Kita niki. Laula Rasulullah fi dunya ma kana fil Islam arba'atun. Seandainya bukan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada di dunia ini, maka tidak akan ada 4 hal. Hajjun, Pertama haji, Mina, Mina, thumma Baitullahi kemudian Baitullah, Ka'bah yang di Mekah, wal haramu. dan Masjidil Haram. Shalla ala khairi khalqillahi arba'atun. Telah berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada 4. Al-'arshu, Pertama arasnya Allah subhanahu wa ta'ala, wal kursiyyu, kursinya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma al-lawhu kemudian Lauhul Mahfuz, wal qalamu. kemudian Al-Qalam. Shalla alaika Allah ya 'alam al-huda. Wa ba'du. Maka perbanyaklah selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بن كعب رضي الله تعالى عنه يا أبي تعال. Suatu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada seorang sahabatnya, Ubay bin Ka'ab, wahai Ubay, kemarilah. لماذا يا رسول الله؟ Kenapa ya Rasulullah? قال صلى الله عليه وسلم لأعلمنك سورة في القرآن لا يوجد مثلها في التوراة ولا يوجد مثلها في الزبور ولا يوجد مثلها في الإنجيل. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya akan ajarkan kepadamu satu surat yang tidak ditemukan di Taurat, yang tidak ditemukan di kitab Injil, dan tidak ditemukan di Suhuf Ibrahim dan kitab-kitab sebelumnya. ما هذه السورة يا رسول الله؟ Apa surat itu ya Rasulullah? قال له سورة الفاتحة. Lalu Rasulullah SAW berkata, surat itu adalah suratul Fatihah. هذه السورة لا يوجد مثلها في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور. Dan ini surat tidak akan kita temukan di dalam kitab Taurat, tidak pula dalam kitab Injil, tidak pula dalam kitab Zabur. ولذلك تتعجب عندما تذهب إلى شيخ من الشيوخ أو تنظر تقول يا مولانا نسألكم الدعاء، يقول لك الفاتحة. يا مولانا عندي مصيبة، يقول لك الفاتحة. يا مولانا عندي مسألة مع الأولاد، يقول لك الفاتحة. Nah, ini suatu yang ajib. Karena ketika pelunggu-pelunggu misalnya pergi ke tuan guru, pergi ke para syekh,
minta doa dibacakan Al-Fatihah, minta supaya didoakan dibacakan Al-Fatihah. Di mana-mana kita minta tolong untuk didoakan dibaca Al-Fatihah. اعلم رحمك الله أن الله سبحانه وتعالى إذا فتح لك باب قراءة سورة الفاتحة فإنه قد فتح لك باب إجابة الدعاء. Ingatlah bahwa ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetuk hati kita, membukakan kita kemauan, keinginan untuk membaca surat Al-Fatihah, maka itu artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan kita pintu-pintu apa yang akan kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولذلك سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول: والله إني لا أفكر في كيفية إجابة الدعاء ولكني أفكر في كيفية الدعاء. Karena itu Sayyidina Umar Amirul Mukminin Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, aku tidak memikirkan bagaimana akan diijabah doa, tapi yang aku pikirkan, yang aku renungkan, bagaimana caranya aku akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. مثال: يوجد عندنا ستو لقيلتي يقول: يا الله أريد بيت، وآخر: يا الله أريد بيت. نفس الدعاء. كيف هذا الدعاء يقف أمام الله؟ لماذا الله يعطي هذا العبد بسرعة ولماذا هذا لا يعطيه بسرعة؟ Misalnya beliau mencontohkan, ada di antara kita yang mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah berikan saya rumah. Satu orang lagi memohon, ya Allah. Satu orang lagi meminta sama seperti yang diminta oleh yang A tadi, ya Allah berikan saya rumah. لماذا الله يعطي هذا العبد بسرعة ولماذا الله لا يعطي هذا العبد بسرعة؟ Terus kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang satu ini dengan cepat, sementara yang satu lagi ditunda, tidak diberikan langsung? Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul: ya Jibril i'ti hadzal 'abd bisur'ah. Limadha ya Allah? يقول الله سبحانه وتعالى: لأنني لا أحب سماع صوت هذا العبد في الدعاء. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, berikan hambaku ini apa yang dia minta. Kenapa? Katanya Jibril bertanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, la uhibbu sama'ah. Aku tidak senang. Malik disini Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku tidak senang mendengar permohonannya, permintaannya. والآخر الله سبحانه وتعالى يقول: يا جبريل لا تعطي هذا العبد بسرعة. لماذا يا الله؟ يقول الله سبحانه وتعالى: أنا أحب سماع صوت هذا العبد في الدعاء. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi kepada Jibril, ya Jibril, tunda dulu, jangan berikan kepada hambaku yang satu ini. Kenapa ya Allah? Aku senang mendengar rintihannya, aku maha senang mendengar permohonannya. فإذا الله سبحانه وتعالى لا يعطيك إجابة الدعاء فلا تحزن، فالله سبحانه وتعالى يحب سماع صوت العبد الملح في الدعاء. Makanya Bapak Ibu sekalian, bila Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mewujudkan apa yang kita mohon, apa yang kita minta, jangan bersedih.
dalam surat Al-Fatihah ini ada aqidah, dalam surat Al-Fatihah ini ada cerita orang-orang terdahulu. Lidzalik yuqalu laha bi ummil kitab. Makanya surat Al-Fatihah ini dinamakan juga kitab. ولذلك سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه يقول جمعت التوراة والإنجيل والزبور في القرآن وجمع القرآن في الفاتحة وجمعت الفاتحة في البسملة ولا يعرف سر البسملة إلا الله. Berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dikumpulkan isi daripada kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, dikumpulkan di dalam Al-Quran. Kemudian isi Al-Quran itu dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah isi kesemuanya dari awal sampai akhir terkumpul pada Bismillahirrahmanirrahim. Maka tidak ada yang mengetahui rahasia Bismillahirrahmanirrahim kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal lakum al-an, kam marrah naqra surat al-Fatihah fi du'a? Saya bertanya kepada beliau. Katanya beliau, saya bertanya kepada kalian, kepada kita semua, berapa kali kalian membaca surat Al-Fatihah dalam doa? Kali-kali membaca Fatihah dalam doa? Sekali atau dua kali, 3 kali? Kam marrah? Ya, kecil. 3 marrah. Kam marrah man yujib? 3 kali. 3 5 ما شاء الله أنت كريم جدا ما شاء الله. كم مرة؟ 3 kali kata beliau. كم مرة نقرأ الفاتحة في الدعاء؟ أنا أجيب الآن. نقرأ 7 مرات. هل هناك دليل؟ لأن الشيوخ لا بد من دليل. هل هناك دليل على نقرأها 7 مرات؟ نعم. في أي كتاب؟ في كتاب صحيح البخاري. ما صحيح البخاري؟ أصح كتاب بعد كتاب الله. Katanya beliau kita baca 7 kali. Kita baca 7 kali. Apa dalilnya? Apakah ada dalil? Ada, katanya beliau. Dalilnya ada dalam kitab Sahih Bukhari. Kitab Sahih Bukhari ini ma'ruf, terkenal bahwa kitab yang paling utama setelah Al-Quranul Karim. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu خرج مع مجموعة من الصحابة على سفر من الأسفار. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merawikan banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau dalam satu perjalanan bersama rombongan para sahabat, فأصابهم الجوع. Mereka dalam perjalanan itu merasakan haus dan lapar. فنزلوا على أهل قرية. Lalu mereka beristirahat di suatu desa. قال لهم سيدنا أبو سعيد يا أهل الله نريد طعام. Lalu Abu Sa'id Al-Khudri berkata kepada penduduk yang dia temukan di sana, wahai saudaraku, kami mau makan. Kami haus, kami mau minum. قالوا لا يوجد طعام. Tapi penduduk tersebut mengatakan tidak ada makanan. نريد شربة ماء. Kami mau minum saja, katanya Abu Sa'id Al-Khudri. قالوا لا يوجد ماء. Dia mengatakan kami tidak punya air. أهل القرية بخلاء. Penduduk itu kebetulan penduduk yang pelit-pelit, katanya. فسيدنا أبو سعيد جلس هو والصحابة على أطراف القرية. Akhirnya karena tidak ada yang memberikan makanan, tidak ada yang memberikan minuman, Abu Sa'id Al-Khudri bersama rombongan sahabatnya berjalan ke tepi desa, istirahat di sana. بعد وقت قصير جاء رجل من أهل القرية. Baru sebentar saja istirahat di sana, tiba-tiba ada seorang yang datang kepadanya. فقال لهم
سيدنا أبو سعيد لماذا أنت هنا أنتم لم تعطونا طعام ولا شراب لماذا أنت هنا الآن. Kemudian Abu Sa'id berkata kepada dia, kenapa kamu ke sini? Tadi saya di desamu, saya minta minum, kamu tidak kasih. Saya minta makan, kamu juga tidak kasih. Ngapain kamu ke sini? قال له لقد لدغ العقرب رئيس القرية. Kemudian penduduk tersebut berkata, ketua kami, pemimpin kami digigit akrab, kalajengking. رئيس القرية. فهل فيكم من راق يعني هل فيكم شخص يأتي بالرقية. Ada tidak di antara kalian ini yang bisa mengobati, yang bisa meruqyah? فقال له سيدنا أبو سعيد أنا أفعل الرقية. Langsung Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan, saya bisa. لكن لن أفعل هذا مجانا لن أذهب إلى هناك قبل أن تجعلوا لي جعلا أنتم بخلاء لا طعام ولا شراب فلن أفعل هذا for free. Katanya Sayyid Abu Sa'id Al-Khudri, tapi saya tidak melakukan ini cuma-cuma, nggak gratis, katanya Sayyid Abu Sa'id. Saya tadi minta minum, minta makan, kamu tidak kasih, kalian pelit. Maka sekarang kalau kamu mau saya obati itu, bikin perjanjian dulu, apa upahnya saya, katanya beliau. فقال له الرجل it's okay إن شفي رئيس القرية فلك هذا الوادي من الغنم. Bagus kalau begitu. Kalau kamu bisa, katanya orang tersebut, kalau kamu bisa menyembuhkan dan mengobati pemimpin kami yang sedang sakit itu, saya kasih kamu kambing yang ada di yang ada di wilayah ini, yang begini luas tempat ini, seberapa ada kambing di situ kamu ambil, katanya. فسيدنا أبو سعيد أول ما رأى هذا الوادي قال اللهم صل على سيدنا رسول الله هيا إلى هنا. Kemudian Abu Sa'id Al-Khudri senang, sambil membaca selawat beliau langsung cepat-cepat mengajak, ayo kalau begitu, ayo. فدخل على رئيس القرية. Lalu masuk, singkat cerita bertemu langsung kepada yang sakit tersebut. وقرأ الفاتحة 7 مرات على رأس رئيس القرية. Lalu membacakan surat Al-Fatihah di kepalanya yang sakit tadi 7 kali. يقول راوي الحديث فشفي في الحال. Ya, disebutkan oleh perawi hadis, syufiya bil hal, disembuhkan langsung pada saat itu juga oleh Allah Subhanahu wa taala. وكأنما نشط من عقال كأن هذا رئيس القرية لا يوجد مرض فيه أبدا. Seolah-olah pemimpinnya yang sakit tadi langsung sembuh total, seolah-olah tidak ada apa-apa sebelumnya. فلما أفاق رئيس القرية قال لسيدنا أبو سعيد ما المسألة. Ketika terbangun, yang tadinya pingsan, yang sakit tadi, dia bertanya, ada apa ini? Apa yang terjadi? فقال له سيدنا أبو سعيد حدث كذا وكذا كل القصة يعني. Lalu Abu Sa'id Al-Khudri menceritakan kisah apa yang dialami oleh yang sakit tadi, kemudian dia diobati, dibacakan surat Al-Fatihah 7 kali, kemudian sembuh begitu langsung bilhal, tanpa ada. فزاده واد على هذا الوادي من الغنم. فزاده واد على هذا الوادي من الغنم يعني أعطاه هدية وادي آخر من الغنم. Kemudian setelah itu mereka menyerahkan semua kambing-kambing yang ada di tempat yang mereka mengembalakan kambingnya. سيدنا أبو سعيد جوعان ذبح غنم من الأغنام. Dari tadi Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri kelaparan, maka dengan cepat mengajak sahabatnya untuk menyembelih kambing-kambing itu. ووضعه أمامه. Kemudian diletakkan setelah dimasak, diletakkan di depannya. فقال للصحابة سلا. Abu Sa'id Al-Khudri mengajak sahabatnya yang lain, mari kita makan sama-sama. Sila.
فقال الصحابة لا لأن هذا لا يوجد دليل من قرآن ومن سنة. Tapi sahabat-sahabat yang lain mengatakan tidak mau, ini belum saya temukan. Nah, itulah para sahabat jamaah sekalian, mereka takut kalau tidak ada dalil dari Rasulullah, tidak ada dalil dari Al-Quran, mereka takut untuk melakukan. Jangan-jangan itu salah. Sebagian sahabat tidak mau diajak makan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. فقال أبو سعيد أنا سآكل من منكم يريد يأتي من لا يريد كما يشاء. Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan, saya akan makan. Kalau ada di antara kalian yang mau makan, mari makan. Yang tidak mau, tidak apa-apa. فلما عادوا إلى المدينة جلسوا مع رسول الله وعرضوا المسألة. Lalu ketika mereka semua kembali ke Madinah, mereka ramai-ramai mendatangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mempertanyakan masalah yang dialami di desa orang tersebut. وقالوا له حدث كذا وكذا وكذا. Diceritakan selengkapnya oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. فما كان من النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن ظهرت على شفتيه ابتسامة الرضا. Tidak ada yang keluar dari ucapan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kecuali senyuman yang menandakan itu adalah keridhaan dan kesetujuan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وقال لهم كلوا هذا حلال. Dan selanjutnya Rasulullah mengatakan, makanlah, itu halal. قال هذا حلال ولكن أين نصيبي أنا من الطعام؟ أنا أريد من هذا الطعام، أنا أريد أن آكل من هذا الطعام. Masya Allah. Rasulullah berguyon kepada Sayyidah Sa'id Al-Khudri, makanlah itu, makan itu adalah halal. Mana bagian saya mau makan, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. ثم قال لأبو سعيد أبا سعيد تعال di sini. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memanggil Abu Sa'id, mari ke sini Abu Sa'id. لماذا الفاتحة؟ Kenapa Al-Fatihah yang kau baca? ولماذا 7 مرات؟ Kemudian kenapa 7 kali? فقال أبو سعيد والله لا أدري يا رسول الله. Demi Allah, saya tidak tahu ya Rasulullah. ألهمت وكأنه نفث في روحي أن أقرأ الفاتحة وبهذا العدد. Pada saat itu aku mendapatkan ilham, seolah-olah ada suara, ada yang menyuruh saya untuk membaca surat Al-Fatihah dan membacanya 7 kali. Artinya itu belum ada perintah, belum ada contoh dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tersenyum وقال هي الشافية. dan beliau berkata, surat Al-Fatihah itu adalah obat. هي الراقية. Surat Al-Fatihah itu adalah penyembuh. هي 7 المثاني والقرآن العظيم. Dia adalah 7 ayat dari Al-Quranul Karim. ومن هذا الوقت تقرأ الفاتحة 7 مرات على أي شيء الله سبحانه وتعالى يعطيك بسرعة. Kemudian sejak saat itulah para sahabat membaca suratul Fatihah 7 kali, kemudian meminta kepada Allah Subhanahu wa taala apa saja yang beliau inginkan, apa saja yang akan kita minta. Setelah baca 7 kali surat Al-Fatihah, Allah Subhanahu wa taala akan
يعطيك غنى في الدنيا تفعل في الدنيا ما تريد. Allah qad yu'tika ghina fid dunya taf'alu fid dunya ma turid. Allah berikan kita kan, ada yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala uang yang banyak dan bisa beli apa saja yang dia mau. Thumma fil akhirati yahrimuka mimma turid. Kemudian di akhirat Allah pending, Allah tutup apa yang kita inginkan. Fallahu yarfa'u man sya'a 'ala ma syaa'. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat siapa yang Allah kehendaki. Wa yu'izzu man sya'a 'ala ma Allah syaa'. menyanjung, mengangkat, memberikan kepada yang dia kehendaki. Wa yudhillu man sya'a 'ala Allah ma juga syaa'. menghinakan siapa yang ia kehendaki. Fa hadha akhadha minhu wa dhaka a'ta. Ini Allah ambil darinya, sementara yang lain Allah berikan. Wa dhaka khafadahu wa dhaka 'allah. Ini yang Allah tahan, Allah tangguhkan, ini Allah berikan, Allah keluarkan. Idza 'ajibta li tadbiril kauni faqul la ilaha illallah. Maka janganlah mengherankan apa semua yang diurus oleh Allah Subhanahu wa taala. Bacalah la ilaha illallah. Iyyaka wa an takuna 'abda mal. Hati-hati, katanya beliau, hati-hati, jangan kalian menjadi penyembah harta. Iyyaka wa an takuna 'abda 'iyal. Jangan kau menyembah mansab, jangan menyembah jabatan. Iyyaka wa an takuna 'abda manasib. Ya, menyembah pekerjaan. Iyyaka wa an takuna 'abda dunya. Janganlah kau menyembah dunia. Ij'al kulla hadhihi fi yadik. Jadikan semua itu harta, dunia, pangkat, jabatan, jadikan semuanya itu di genggaman. Wala taj'al fi qalbik illa rabbuk. Taruh semuanya itu di tanganmu, di genggaman, jangan taruh di hatimu. Jangan isi hatimu kecuali Allah, dengan Allah Subhanahu wa taala. Fa idza kana ar-rabb fil qalb, apabila Allah berada di hati kita, imtala al-qalbu imanan wa yaqina. maka hati kita akan penuh, dipenuhi oleh keimanan. Allah akan bangkitkan juga nanti. Wa man 'asha dzakira, siapa yang mati dalam keadaan berzikir, mata dzakira. siapa yang membiasakan diri berzikir, maka akan mati dalam keadaan berzikir. Wa man mata dzakira, Siapa yang mati